Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, jumpa lagi dengan saya dari Dapur Dean. Gimana kabarnya teman-teman sekalian, sehat ya? Semoga selalu sehat, panjang umur, dan dimurahkan rezeki ya. Hari ini saya mau masak sambal goreng kentang ati ampela campur pete ya. Apa resepnya dan bagaimana cara memasaknya? Kita ikuti saja ya. Berikut kita lihat dulu ya bahan-bahannya ya. Bahan-bahannya adalah 500 gram kentang yang sudah saya kupas. Terus ini saya rendam pakai air ya biar nggak berubah warna. Terus ini 5 pasang ati ampela. Nanti saya mau rebus pakai daun jeruk, daun salam, sama air asam ya. Terus bahan bumbunya ini saya pakai 15 cabai merah keriting. Terus saya pakai 2 buah tomat, 4 siung bawang putih, 6 siung bawang merah. Terus ini batang serai, daun salam 2 lembar sama lengkuas. Terus saya pakai air santan ya, ini kurang lebih 200 ml. Terus garam secukupnya, kaldu bubuk dan gula pasir secukupnya ya. Ini saya pakai 1 papan pete ya bun. Bumbu-bumbunya kita mau blender ya bun, biar gampang masuknya. Ini saya potong-potong ya. Sekarang kita mau blender ya bun. Saya kasih itu tadi ya, air ininya ya, air santannya dikit. Nah sekarang saya mau mixer ya, mau blender ya bun. Ini sudah di blender ya, mau diulek juga bisa ya bun. Sekarang kita masukin ya bun ati ampelanya ya. Kita masukin sekalian tadi daun jeruk sama daun salamnya. Terus sama air asam jawanya ya. Ini fungsinya biar ngilangin bau amis pada ati ampelanya ya. Ini akan kita rebus ya sampai matang ya, kurang lebih itu 15 menit ya. Ati ampelanya udah matang ya, udah empuk ya. Saya mau angkat. Bun, ini ati ampelanya saya mau goreng sebentar ya. Bun, ini ati ampelanya saya goreng sebentar ya. Ini udah ya, sebentar doang ya, saya mau angkat ya. Terus waktu goreng ati ampelanya itu ditutup ya bun, kalau enggak tuh meledos-meledos ya. Kita potong ya bun sesuai selera aja ya. Minyak udah panas ya bun. Sekarang saya mau masukin kentangnya ya. Kita goreng ya bun sampai ini ya, sampai matang ya. Bun, sekarang kita proses masak ya. Kita masukin ini, kita bumbunya tadi yang sudah di blender. Kita tumis ya. Kita tumis sampai harum, sampai wangi ya. Kita masukin daun salam, lengkuas sama serai ya. Nah, tumis lagi sampai airnya yang di tomat sama yang tadi air santannya itu benar-benar menyusut ya. Bun, ini air sudah menyusut ya. Bumbunya sudah wangi, sudah harum. Sekarang saya mau masukin santannya ya. Kita aduk-aduk. Ini bun, udah mendidih ya. Sekarang saya masukin bumbunya ya, tadi ya. Garam, kaldu bubuk, sama gula pasirnya kita masukin. Air sudah mulai agak menyusut ya bun. Kita masukin ati ampelanya. Sekarang kita masukin petenya ya bun. Aduk lagi.
kita tunggu sampai agak menyusut dikit airnya, baru kita masukin kentangnya ya. Saya mau tes rasa dulu ya, kurang apa. Pas, enak banget. Terus ini udah menyusut ya. Sekarang saya mau masukin si kentang ya. Nah, kita aduk sampai rata ya. Bun, kita tunggu sampai airnya agak kering lagi ya. Baru nanti kita angkat ya. Sudah kering ya. Sudah mateng, sudah tadi saya cobain enak banget bumbunya. Terus saya mau matikan kompornya, saya mau sajikan di piring ya. Bunda, sambal goreng kentang ati ampelannya sudah jadi ya, silahkan dicoba ya. Buat yang baru gabung, subscribe ya. Buat yang sudah gabung, like, komen, dan share ya. Terima kasih, sampai jumpa.